Hallo cháirde mu sé éín agus inne táidirráis ag gúntalim ní chun tuile a elam faoi bhláhanna fiána na hhéann. An orhearnach a bhí muid le chéile, delamid golóir margheall ar flúr na gréine. Iniu be muid a dúirt deach ar flúr eile, siod iad plúiríní sneachta. Tá plúiríní sneachta ar na bláithine is luúthe a ásan san airach, agus margheall ar seo tá scileanna speisialta fachta acu thar na blianta. Ceantas na scileanna seo ná go bhfuil sú speisialta is deach sa plúiríní sneachta a chudíonn leis a bheith fós in aimseir atá fuair. Is sort frihró atá an. Dír cosú le frihró a úsáidan daoine fásta ar maidineach a fuaire leis an tuch a bhaint ón na gár. Agus mar gheall ar sin, tá siad an ann a bheith fás fiú ag teocht 5 chéam dhéag faoi bhán rófuinte. Ní haon rún é an scill speisialta seo a bhaineann leis na plúiríní sneachta, agus a tarna thugad damhanda rinneadh frihró speisialta as na bláhanna ar úsáidú chun na tancanna cogaigh a chur ag obair i leabhar an gheimhridh. Margheall go dag an plúiríní sneachta amach a chomhlútha sin sa bhliain, ghlaachtar go fir leathan gur cóirtha dóchais atá an tú. Agus margheall ar sin bíonn daoine thar a bheith ceanúil arthú mé héanaan na measc, ach deirtar nuair thagann tú trasta ar plúiríní sneachta chun céadúir sa bhliain, ní cheart chuid iad a phiocca, mar buineann mí á leis sin. So, nuair aigeann tú plúiríní sneachta bratha cosú le seo, fág sa talmhaid. Brandóidir bhlá a bháin eile chun lá inniu a hagan amach go luas a bhliain, agus is é seo los an chromcín. Tuigeann muid go bhíonn scéalta iontacha i buint leis na bláhanna fiána i lig, agus tá scéal amháin a heitnín go mórlam faoi los an chromcín. Deirtar, go dtigeann na bláhanna seo díreach céichó hálinn is atá siad, agus margheall ar seo tá siad sort lán thópthain. Bíonn siad a gcónaí a géirí radharc níos fearr a fháil orthú féin, agus sin is cúisló ceann bheith siomptha síos. Sin é mo chuid sa chun lá inniu a chairde ach be me a raislibh go luath agus be me de fearr níos mú faoi bhláhanna fiána na hhéann